Helo, pnawn da, croeso i sesiwn ffitrwydd arall. Pawb yn teimlo yn heini ac yn iach gobeithio. Da ni am ddechrau, da ni am godi o fraich dde i ddechrau, dros y pen, a jyst gwiro lawr i'r ochr chwith. Nôl i'r canol, ac union y fath yr ochr arall. Rhaid chwith i fyny, gwiro i'r dde, rhaid chi'n teimlo rhyw stretch bach ar ochr y corff. Nôl i'r canol. Nawr ni reid rhyw dri bach bob ochr. Anadlu fewn. Ar y ffordd i fyny. Da iawn. Flach dde. Gwiro'r chwith. Un bach eto. Ymestyn mor bell a sy'n bosib. A wedyn lawr i'r ochr. Da iawn chi. Ysgwyd bob dim allan. Reit, symudiad nesaf. Da ni am ddod ymlaen ar y gadar neu'r soffa. A da ni am ymestyn cefn y coesa, ond y ddwy goes yr un amser os mae'n bosib. Felly, gwch chi'r ddwy goes yn agos, neu agor chydig bach, a jyst gwiro lawr mor bell a sy'n gyffyrddus i chi. Felly, os da chi'n gwneud rhyw symudiad bach, dim problem. Os mae'n bosib mynd chydig bach yn bellach lawr, o'ch chi'n teimlo hynna wedyn yn y cefn chydig bach mwy. Nôl i fyny. Unwaith eto, da ni'n brysio drwy'r symudiad yma. Cymryd eich amser, a wedyn bod y dwylo jyst yn sleidio lawr y coesa. Mor bell a sy'n gyffyrddus, nôl i fyny. Os da chi'n medru cyffwrdd y traed, wel, da chi wedi bod yn ymarfer yr yoga yma dros yr wythnosau dwytha, dwi'n siŵr. Symud i lawr. Dipyn bach o densiwn yn y bol, jyst i edrych ar ôl y cefn. I fyny. Un bach eto, da iawn. Digon amser. Bendant yn teimlo cyhyra cefn y coesa. Reit, y symudiad nesaf, da ni am aros ar flaen y gadar. A tro yma, da ni am wiro a da ni am bwysio un ochr a wedyn y llall. Ond beth swn i'n licio ydy bod chi'n teimlo y droed yn pwyso i lawr i fyny'r llawr a fydd hynna jyst yn achosi rhyw densiwn yn y cyhyra yma. Felly ffwrdd â ni. Gwiro'r dde, pwyso lawr efo'r droed, a mae'r cyhyra yma'n dechrau gweithio. Ag ymlacio. Ochr arall, pwyso lawr, a teimlo'r cyhyra yma'n dechrau gweithio. Ag yn ôl, da iawn chi. Unwaith eto, dim yn edrych yn fawr o symudiad, ond mae'r cyhyra yma yn gweithio. Ond mae gwasgu lawr i fewn i'r llawr yn bwysig. Un bach eto. Gwiro. Dyna ni. Cyhyra'n gweithio'n galed yma yna. Reit. Chi'n gwybod bod fi'n licio'r symudiadau bocsio yma. Da ni'n mynd ar draws y corff. Y ddwy fraich, felly chwith ar draws, wedyn y dde. Ar draws y corff. 10 eilad bach eto. Mor gyflym a da chi isio. 5 eilad i fynd. Daliwch ati. 3, 2, 1. Da iawn chi. Sesiwn arall wedi gwblhau. Sesiwn dda. Gweithio'n galad. Dipyn bach o ymestyn. Dipyn bach o ganolbwyntio ar y cyhyra pwysig sydd yn y corff. Da iawn chi bawb. Amser panad.